Halalisanitsini kuyembubo emhlaba kule minyaka lengamashumi lamane solo isesihlalweni sebukhosi. Awu siyabonga Makhanya sivusele kakhulu nakubabukeli bemsakato weSwatini TV. Eh sibonga kakhulu nje lusuku lwanamuhla kuba ngilabaphilile lapho khona imbubo emhlaba itovula iParliament esigaba sesithathu kulena yeshumi nakubili. Eh njengoba usho Makhanya namhla lokuvulwa kweParliament kungilokwehlukile njengoba umnyaka waseSwatini mkhulu kakhulu imbubo yemhlaba iyakhula kanye nelive ithatha lukhalo lolungemashumi lamane siyayihalalisela yekunene siyalihalalisela nelive kukhula kepha sekushito loko asisho kwekuthi lokukhula asisho nje iminyaka kuphela kukhula kufanele kubonakalise netitselo ukuthi lona live liyakhula yini ngalokuphathekako lokutinto lesitibonako mpela kwekuthi live kusukela le emuva la sibala sisukela khona sisemashumini lamane nje namhla siyayibona intuthuko kakhulu siyayibona kutetakhiwo ikakhulu thina njengoba lapha singalapha kuleti tetakhiwo eh, live likhulele kakhulu litiyela lala eSwatini licishe likhona etindzaweni letiningi kepha-ke sisho kwekuthi kusengakefiki lapho sithi sifuna eh, kufinyelela khona noko uhulumende nelive lonke kubanjisweni kuyabukeka kwekuthi lapho khona sekungathi se, se so ukhulele lo mgwaco-ke ukuthi ungafika kulesigaba sekuthi ufakwe litiyela kuyentiwa lokho eh ngiyakukhumbula nje nasephetha umnyaka lesuka kuwo wa 2025 kuphume emathenda ukuthi ikhona imigwaco lekhuliswako lefikiswa esigabeni lesikhulu sekuba litiyela lokukhulu-ke lengingakusho-ke ukuthi intuthuko ayibuki lihlangothi lunye nawenta loku lokuhle kukhona nalokunye lapho kuthelela khona njengoba nje nawufake umgwaco sokuthi bantu abahambe ngekukhululeka bahambise imikhicito yabo befike lapho baya khona eh nelihlangothi lwakithi lwetemabhizinisi lukhulile kakhulu lukhuthele emaswati ingqondo yokuba ngemabhizinisi seyingenile kakhulu thineke ngala kuleti takhiwo kuyafanele ukuthi le migwaco yethu ihlobe ibe mihle bantu bangabi nebulukhuni nabesuka la kunemkhicito wabo khona bawumikisa le lapho bayothengisa khona akusito leto kuphela-ke um njengoba solo si tekuthutha akusumgwaco kuphela nangala kulete kundiza sikhona eh kunelukhalo lolusha nje lolumenyetelwe itolo lapho khona sengeta indlela lensha kuyo i-airline yakithi lokungu-Eswatini Air lapho khona seyitawuhamba iyofika ngisho eZambia njengoba nyalo icishe ihamba tindzawo letine iyafika eJozi iyafika eCape Town iyafika eHarare iyafika naseDurban nyalo-ke nakucala umnyaka wahulumende lomusha nga-April kutabe ke sengetwa lolu hlangothi eh, lwaseZambia konke lokho lokuvula le mithambo ukuthi bantu nabahamba ngetemabhizinisi ngetekuvakasha nangako konke kube lula bangabi nebulukhuni Kunana timvula leti bekhona ndvuna ihloniphekile ku December kuya enyangeni ya, ya January sibonile ukuthi imigwaco ikhona imigwaco lelimele kuma communities ubengakanani umonakalo nekuthi sokuphi uhulumende kwetama ukuthi mane eh, alungise Siyabonga kakhulu Makhanya. Lolo hlangothi lesolo silukhulumisa silive luhlangothi lwekugucugucuka kwesimo selitulu lapho khona timvula tina ngendlela le yehlukile kunaloku lesikwetayele usakhuluma ngaloko nje letimvula lesuka kuto cha tilimete kakhulu imigwaco yakithi eh mablowo lamaningi ahlephukile lamanye emukile nemigwaco le gravel yonakele naleyo lelitiyela lese inemalanga ivula ema potholes loko siyakusebenta sikusukumele eh libandla lakithi letemigwaco likhona even manje ngalobukhulu balomsebenzi eh akufikeki kuto tonke tindzawo ngalokudzinga kwesive kepha siyasiqinisa kwekuthi eh, sikukhuthalele lokho kakhulu nanyalo kusetawudzingidwa emaphakelo kutawufanela kwekuthi liso libukisise kakhulu ngalapho kwekuthi sive nase singasakhoni ukuhamba kude lokunye lesingaphinde sikubheke ngekuphila kwaso njengoba kunetikolwa kunetibhedlela kunasikuyiwe emisebentini konke ngakubalanga ifike kuphi eh kafishane eh njengoba vele live belifake ligalelo lelikhulu ukuthi imigwaco yakhiwe lemihle kepha ke Letimvula setithela umhlaba kulokudla kwethu, kepha-ke ngete sagoqota tandla, ngete sathwala emkhono enhloko. Kufanele sisukume, sikusebente, sisetikwako sive siyasethembisa. Siyabonga kakhulu, Chief. Siyabonga, Ntoni. Yebo kakhulu. Malanga lamahle si.